السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat yang mentiadakan segala puji kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena kita dibagi ini diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang Al-Qur'an, makna kalimat demi kalimat, ayat demi ayat, kemudian mempelajari tentang maksud dan tafsirannya beserta kandungannya. Baik, ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Qur'an dalam surah At-Tariq ayat yang ke-5. Surah At-Tariq ayat yang ke-5. Bentar ya. Oke. Baik. Muka surat yang ke surah Muzammil. Baik.
Surah At-Tariq ayat muka surat yang ke-30 ya. Muka surat yang ke-30. Bagi yang bagi yang memegang Al-Qur'an muka surat yang ke-592. Bagi yang mempunyai buku panduan muka surat dia yaitu muka surat 30. Baik, ayat yang kelima. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Yang kelima, falyanzuril insanu mimma khuliq. Falyanzur apabila fi'il mudhari ya diawali oleh lam, sama ada lam tersebut barisnya sukun ataupun barisnya di bawah. Nah, seperti falyanzur nih, falyanzur. Maka fi'il tersebut bermakna amar. Ya, bermakna amar, memerintah. Walaupun hakikatnya dia adalah fi'il mudhari. Ya. Kenapa dia dimaknai sebagai amar, sebagai kata suruhan? Sebab dia diawali oleh lam amar. Jadi lam falyanzur ni lamnya disebut lam amar, memerintah. Jadi falyanzur, apa artinya yanzur? Yanzur itu memperhatikan atau melihat. Memperhatikan ataupun melihat. Jadi apabila dimasuki oleh lam amar, falyanzur, maka perhatikanlah. Siapa yang disuruh memperhatikan di sini? Al-insanu. Al-insanu manusia. Jadi falyanzuril insanu, maka hendaklah manusia itu memperhatikan. Seperti itu terjemahan dia. Falyanzuril insanu, maka hendaklah manusia itu memperhatikan. Ya, al-insan makna dia adalah manusia. Ya. Apa yang disuruh memperhatikan, apa yang disuruh dia perhatikan, mimma khuliq, dari apakah dia diciptakan. Mimma, dari apakah dia diciptakan. Mimma ni asal dia adalah minma, ya. Asal dia minma, min dari ma sesuatu ataupun apa. Jadi ini diidghamkan nunnya ke dalam huruf mim menjadi mimma. Mimma. Ya, mimma. Mimma dari apakah dia? Khuliqa, diciptakan. Khuliqa, diciptakan. Kalau khalaqa, menciptakan, ini fi'il madhi mabni ma'lum, ya. Khalaqa, dia menciptakan. Kalau khuliqa, ya, huruf awalnya baris hadapan dan huruf yang kedua ini baris di bawah, ini bermakna mabni majhul. Fi'il madhi mabni majhul. Yang dimaksud fi'il madhi mabni majhul itu huruf awalnya dhamma atau hadapan dan huruf yang kedua atau sebelum akhirnya adalah baris di bawah yang bermakna vesib. Ya, bermakna vesib. Di. Khuliqa, diciptakan. Kalau khalaqa, menciptakan. Kalau khuliqa, diciptakan. Jadi terjemahan dia, ayat yang kelima ni, falyanzuril insanu mimma khuliq. Maka hendaklah manusia itu memperhatikan dari apakah dia diciptakan.
Masya Allah, tabarakar rahman. Ini merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada manusia agar mereka itu berfikir, agar mereka merenungkan ya bahwa mereka itu adalah makhluk yang sangat lemah, makhluk yang diciptakan dari setetes air mani yang sangat lemah. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada mereka agar mereka itu sentiasa memikirkan diri mereka. Nah, kalau kita tengok nih dalam tafsir Ibnu Katsir, falyanzuril insanu mimma khuliq. Kenapa Allah Subhanahu wa taala berfirman demikian? Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, tanbihun lil insani ala dha'fi aslihi alladhi khuliqa minhu. Ayat ini menjadi peringatan bagi manusia tentang asal usulnya mereka, bahwasanya mereka itu diciptakan dari sesuatu yang sangat lemah, yaitu setetes air mani. Wa irsyadun lahu ila al-i'tiraf bil mi'ad. Wa irsyadun lahu, dan menunjukkan kepada mereka manusia ni untuk mengakui bil mi'adi, yaitu tepat kembali, yaitu hari kiamat. Ya, yaitu hari kiamat. Lianna man qadara 'ala al-bada'ati fa huwa qadirun 'ala i'adati bi tariqil ula. Nah, tengok ni, sesungguhnya yang dapat menciptakan atau yang kuasa untuk memulakan, maksudnya sesungguhnya seseorang itu yang mempunyai kekuasaan untuk menciptakan, untuk memulakan penciptaan, fahuwa qadirun 'alal i'adati, maka dia kuasa juga untuk mengembalikan dia bi tariqil ula, dengan cara yang dengan cara yang semula. Jadi maksudnya Allah Subhanahu wa taala di dalam menciptakan, di dalam memulakan penciptaannya, Allah Subhanahu wa taala sangat berkuasa. Begitu juga untuk mengembalikan manusia setelah mati menjadi hidup. Sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Makanya hal ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar sentiasa dipikirkan oleh manusia. Khuliqa min ma'in dafiq. Khuliqa, diciptakan. Khuliqa, dia diciptakan min ma'in, daripada air. Min daripada, ma'in air. Min ma'in daripada air, dafiqin yang terpancar. Dafiqin yang terpancar. Tengok dalam terjemahan di sini, min ma'in dafiqin, ya, yang terpancar. Min ma'in daripada air, dafiqin yang terpancar. Apa yang dimaksud ma'in di sini? Air mani. Ya, air mani. Itu maknanya manusia itu diciptakan dari sesuatu yang sangat hina, yang sangat lemah, yaitu tetesan air mani. Makanya manusia itu sehebat apapun, sekaya apapun, sekuasa apapun dia, maka janganlah sampai sombong, ya, janganlah sampai durhaka di muka bumi ini, karena pada hakikatnya dia adalah tetesan air mani. Makanya Allah Subhanahu wa taala sentiasa menyuruh kepada kita ni untuk berfikir tentang penciptaan kita. Nah. Khuliqa min ma'in dafiqin. Dafiq ini terpancar. Dafiqin yang terpancar. Yakhruju min bainil sulbi wat tara'ib. Baik. Sekarang air yang terpancar itu keluar daripada mana? Yakhruju, yang keluar. Apa yang keluar di sini? Ma'un dafiqin. Yang keluar adalah ma'un dafiq, yaitu air. Air mani ini. Min bainis sulbi, dari tulang sulbi, ataupun dari tulang punggung lelaki, wat taraib, dan tulang dada wanita. Ya. Yakhruju, yang keluar, min bainis sulbi, daripada tulang sulbi,
Yang dimaksud tulang sulbi di sini adalah tulang lelaki, tulang belakang lelaki. Wat-tara'ib dan tulang dada. Tulang dada di sini yang dimaksud adalah tulang wanita. Dada wanita. Tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Sulbur rajuli wa tara'ibul mar'ati. Ya, tulang belakang lelaki dan tulang dada wanita. Jadi air mani ni yang memancar lalu menjadi manusia itu dihasilkan oleh tulang belakang lelaki dan tulang dada wanita. Jadi apabila keduanya ini tidak saling bertemu, maka ianya tidak akan menjadi manusia. Kedua-duanya ini bercampur lalu menjadi manusia seperti kita. Yakhruju min baini sulbi. Perkataan yakhruju di sini merupakan fi'il mudhari yang diambil daripada fi'il madhi dia, yaitu kharaja yakhruju. Kharaja dia telah keluar, yakhruju dia akan keluar. Disebut fi'il mudhari karena dia diawali oleh huruf mudhari, yaitu huruf ya. Itu huruf ya. Ini ciri-ciri dia fi'il mudhari. Dia mesti diawali oleh huruf mudhari. Dan huruf mudhari ada dua, yaitu ada hamzah, ada iya, ada nun, ada ta. Dalam fi'il mudhari di sini yakhruju, huruf mudharinya adalah huruf ya. Kalau huruf fi'il mudhari diawali oleh huruf ya, bermakna dia. Yakhruju, dia keluar. Yakhruju, dia keluar. Apa yang keluar ni? Ma'in dafik. Daripada mana? Min baini sulbi, iaitu daripada tulang belakang lelaki. Wat-tara'ibi, dan tulang dada wanita. Jadi sulbi ni maknanya tulang sulbi ataupun tulang belakang. Wat-tara'ib, tara'ib makna dia adalah tulang dada. Okey. Kemudian ayat berikutnya, innahu ala raj'ihi laqadir. Innahu. Innahu, sesungguhnya dia. Siapa yang dimaksud dia ni? Yang dimaksud dia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Innahu, sesungguhnya dia, ya, inna di sini merupakan huruf taukid, ya. Huruf taukid iaitu huruf yang menegaskan ataupun yang menguatkan. Apabila ada susunan ayat, ya, atau kalimat diawali oleh huruf inna, bermakna ayat tersebut sangat kuat, sangat tegas sekali. Innahu, sesungguhnya Allah, ala raj'ihi, ya, ala raj'ihi laqadir. Innahu, sesungguhnya Allah, laqadirun. Laqadirun, berkuasa ataupun dapat. Laqadirun ni makna dia berkuasa. Qadirun di sini merupakan isim fa'il yang diambil daripada qadara yaqdiru. Fahuwa qadirun. Qadara yaqdiru, dia berkuasa. Yaqdiru, dia akan berkuasa. Fahuwa qadirun. Qadirun, dia yang berkuasa. Nah, innahu ala raj'ihi laqadir. Sesungguhnya Allah laqadirun, benar-benar berkuasa. Ya, laqadirun, benar-benar berkuasa. Ala raj'ihi, untuk mengembalikannya hidup setelah mati. Ala raj'ihi, untuk mengembalikannya. Ya, ala raj'ihi ini, raj' ini makna dia mengembalikan. Diambil daripada perkataan raja'a yarji'u ruju'an atau raj'an. Raj'ihi, raj'an dia telah kembali. Kalau raj'i, mengembalikan. Mengembalikan dia setelah mati. Mengembalikan dia hidup setelah mati. Perkataan raj'i di sini disandarkan kepada isim dhamir. Ya, raj'i, mengembalikan. Mengembalikan siapa? Hi, dia. Ya, jadi hi di sini merujuk kepada mana? Merujuk kepada al-insan. Ala raj'ihi, yaitu untuk mengembalikannya hidup setelah mati. Siapanya yang dimaksud di sini? Al-insan. Laqadirun,
betul-betul atau benar-benar berkuasa. Kalau diterjemahkan secara maknawi sesuai dengan dengan maksud ayat ini, innahu ala raj'ihi laqadir, sesungguhnya dia benar-benar berkuasa mengembalikannya hidup setelah mati. Oke, di sini perhatikan. Ya, perhatikan di sini pada perkataan laqadir, qadir ni makna dia berkuasa. Kemudian qadirun ni dia diawali oleh huruf lam, la qadir. La qadir ni disebut lam muzahlaqah. Lam muzahlaqah ya ataupun lam ibtida yang bermakna taukid. Ya. Yang berfungsi ataupun bermakna taukid, la qadir. Ya. Apabila ada kalimat diawali oleh lam, la, ada kalimat isim ya diawali oleh lam ni, maka kalimat tersebut sangat kuat sekali, sangat tegas sekali. Jadi la qadir makna dia benar-benar berkuasa. Kenapa di sini diartikan dengan benar-benar? Karena ada lam. La qadir, benar-benar berkuasa. Lam di sini disebut lam muzahlaqah ataupun lam ibtida yang berfungsi taukid, yang mempunyai makna taukid, penguatan, penegasan. Nah, di sini ada dua. Yang pertama inna tadi. Innahu ala raj'ihi laqadir. Ayat yang ke-8 ni ya diawali oleh inna huruf taukid, kemudian diberikan taukid lagi yaitu lam, la qadir. Masya Allah. Ini bermaksud Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu sangat berkuasa sekali sehingga kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak dapat dibayangkan oleh manusia. Innahu ala raj'ihi laqadir. Maksudnya ayat yang ke-8 ini bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala betul-betul berkuasa untuk menghidupkan kembali manusia itu daripada kematiannya. Ya, Allah berkuasa untuk menciptakan manusia daripada setetes mani, kemudian dia mematikannya. Ya, kemudian dia mematikannya. Setelah dia mati, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mengembalikannya hidup, dan itu sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Innahu ala raj'ihi laqadir. Karena sesungguhnya Allah itu benar-benar berkuasa. Ini benar-benar. Sesungguhnya dia benar-benar berkuasa untuk mengembalikan manusia itu hidup setelah dia mati. Masya Allah, tabaraka rahmat. Ayat ini sangat agung. Yang menjelaskan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal manusia itu sudah sudah hancur, dagingnya hancur, tulangnya hancur, semua anggota tubuhnya hancur, tidak ditemukan di mana dia tempatnya. Tetapi bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengembalikannya itu sangat mudah sekali. Yawma tubala sarair. Innahu ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla sarair. Ya. Bilakah dia Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan kembali orang yang sudah mati? Yawma tubla sarair, ketika ditampakkan as-sarair, rahasia-rahasia. Ya. Yawma tubla sarair, ketika ditampakkan atau diperlihatkan dengan jelas as-sarair, segala rahasia. Masya Allah, tabarakar rahman. Apa yang dimaksud yawma tubla sarair ni? Perkataan yauma tubla di sini makna dia adalah diperlihatkan, dinampakkan dengan jelas. Tubla ni merupakan fi'il mudhari. Ya, merupakan fi'il mudhari. Yauma tubla, ketika ditampakkan, ketika diperlihatkan dengan jelas. Apa yang diperlihatkan dengan jelas? As-sarair, segala rahasia. As-sarair ini merupakan jamak taksir. Ya, jamak taksir. Mufrad dia adalah sirrun. Sirrun rahasia. Jamak dia sarair. Rahasia-rahasia. Sarair ini merupakan sigat muntahal jumu'.
mengikut wazan fawa'ilu, sarairu, segala rahasia. Ini apa yang dimaksud segala rahasia? Ya, segala rahasia iaitu segala sesuatu yang disimpan oleh manusia dalam hatinya. Sama ada rahasia tersebut berkaitan dengan perbuatan baik ataupun perbuatan buruk. Ataupun angan-angan yang baik ataupun angan-angan yang buruk. Jadi kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, yauma tubla sarair ay yaumal qiyamati tubla fihi sarair. Ya, jadi yang dimaksud yauma tubla sarair ini maksudnya di hari kiamat. Hari kiamat itu segala rahasia-rahasia yang ada dalam hati manusia akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadhharu wa tabdu, nampak dengan jelas terang. Wa yabqa sirru alaniyatan wal maknunu mashhuran. Masyaallah, tabarakar rahman. Jadi segala sesuatunya itu akan diperlihatkan nanti di hari kiamat. Sama ada perbuatan itu baik ataupun buruk, sama ada perbuatan itu apa nih? Sama ada dia berkaitan dengan keyakinan, dengan akidah, dengan tauhid, nanti akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fama lahu min quwwati wala nasir. Masya-Allah. Fama lahu, maka tidak ada baginya, ya, lahu, fama, maka tidak. Fa di sini bermakna ma. Apa fa di sini bermakna maka? Ma di sini adalah ma nafi. Ma nafi, ma yang bermakna tidak. Ma yang bermakna tidak. Lahu, dia memiliki. Lahu, dia memiliki. Maksud dia, fama lahu, maka dia tidak memiliki. Ataupun kita boleh terjemah, fama lahu, maka tidak ada baginya. Ataupun maka dia tidak mempunyai min quwwatin, kekuatan. Min quwwatin, daripada kekuatan, wala nasirin, dan juga tidak penolong. Wala nasirin, dan juga tidak mempunyai penolong. Terjemahan dia maksudnya adalah fama lahu min quwwati wala nasir, maka dia tidak mempunyai kekuatan dan juga tidak mempunyai seorang penolong. Min quwwat ini makna dia adalah kuat, kekuatan. Jadi perkataan kuat dalam bahasa Melayu ni ianya diserap daripada bahasa Arab, iaitu kuwatin ataupun kuwatun ataupun kuwatan. Jadi apabila kita terjumpa dengan perkataan kuwatin, kuwatan ni makna dia kuat. Kita tak perlu sibuk mencari maknanya dalam kamus, tak perlu. Kuwatin ini makna dia adalah kuat. Adalah kuat. Wala nasirin, dan tidak juga mempunyai penolong. Nasir, perkataan nasir ni dia merupakan isim fa'il, bentuk isim fa'il. Kalau dikaji dalam ilmu saraf, nasir ini dia bentuk isim fa'il, disebut isim fa'il. Fa'ilin, nasirin. Nasirin yang menolong. Nasirin orang yang menolong. Fi'il madhi dia nasara, fi'il mudhari dia yansuru. Nasara dia telah menolong, yansuru dia akan menolong, fahuwa nasirun. Nasirun dia adalah penolong. Fama lahu min quwwati wala nasir. Jadi apakah yang dimaksud dalam ayat yang ke-10 ni? Bahwasanya nanti apabila segala rahasia-rahasia di hari kiamat itu ditampakkan, segala perbuatan manusia yang dilakukan secara rahasia ataupun secara zahir dinampakkan di hari kiamat, kemudian mereka yang mendapatkan siksa daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka tidak dapat melindungi diri mereka daripada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan dapat. Kenapa? Fama lahu min quwwati wala nasir. Sebabnya manusia itu tidak mempunyai kekuatan apapun yang terdapat dalam dirinya. Ketika mereka hidup di dunia, ya, badan mereka, tubuh mereka sangat kuat, kekar. Apabila ada suatu kejadian, mungkin mereka dapat mengelakkan diri, ya, dapat menjauhkan diri, dapat menyelamatkan diri.
Karena mereka mempunyai tubuh, mempunyai tubuh yang kuat, tubuh yang sehat kan. Ya, boleh melindungi mereka sendiri. Akan tetapi di yaumil qiyamah, ya, mereka tidak akan mendapatkan kekuatan apapun. Ketika itu mereka menjadi sangat lemah sekali. Wala nasirin, ya, wala nasirin, dan juga tidak mempunyai seorang penolong. Tidak akan yang dapat menolong dia nanti, ya, daripada siksa Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat. Tidak ada seorang pun yang akan menolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, yauma tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir, fama lahu min quwwati wala nasir, ay fama lahu ay al-insanu yaumal qiyamati, fama lahu, maka manusia itu tidak mempunyai kekuatan, ay fi nafsihi, di dalam dirinya. Dirinya ni sudah tidak ada kekuatan lagi. Sudah dicabut. Ya, ketika itu mereka menjadi sangat hina. Wala nasirin ay min kharijin minhu, dan tidak mempunyai penolong, ay min kharijin minhu, daripada daripada luar. Maksudnya tidak ada seorang pun selain dia yang dapat menolongnya. Ay la yaqdiru ala ay yanqadha nafsahu ay yunkidha nafsahu min azabillah. Yaitu dia tidak dapat menyelamatkan dirinya daripada azab Allah Subhanahu wa taala, wala yastati'u lahu ahadun dzalika, dan tidak ada seorang pun yang dapat menyelamatkannya. Inilah hari kiamat. Allahu Akbar. Macam mana keadaan kita nanti di hari kiamat ni kalau kita tidak selamat? Semoga kita digolongkan digolongkan orang-orang yang diselamatkan dari api neraka Jahannam. Semoga kita ini termasuk orang-orang yang termasuk dalam ayat faman zuhziha 'anil nar. Siapa yang diselamatkan daripada api neraka, wa udkhilal jannata, dan dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka sesungguhnya dia adalah orang yang sangat beruntung. Semoga kita dimasukkan dalam ayat ini. Maksudnya nih, kalau kita tak selamat nih, memanglah kita celaka nanti. Kita tidak mempunyai kekuatan apapun. Tidak ada seorang pun yang dapat menolong kita. Ibu kita ke, bapak kita ke, kawan kita ke, ataupun saudara kita, anak kita tidak akan dapat menolong kecuali pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-11, was-samaa'i dzatir raj', was-samaa'i. Tengok ni, was-samaa'i. Wa di sini merupakan waw qasam, ya, waw sumpah. Waw untuk bersumpah. Waw qasam. Qasamun. Was-samaa'i, demi langit. Ini jangan diterjemahkan dan, ya. Ini jangan diterjemahkan dan, tetapi makna dia adalah demi. Sebab waw di sini disebut waw qasam. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan langit. Was-samaa'i, demi langit. Was-samaa'i, demi langit. Macam mana kita cara membezakan antara waw yang bermakna dan waw yang bermakna demi? Biasanya waw yang bermakna demi ni, waw qasam ni, dia biasanya berada di awal ayat. Berada di awal ayat. Ya, berada di awal ayat, dan huruf akhir dia adalah sentiasa kasrah, baris di bawah. Ada di permulaan ayat, ya, bukan di awal ayat. Ya, maksudnya di awal sekali, di awal, bukan di pertengahan, bukan di belakang, di awal. Ayat 11 ini permulaan dia was-samaa'i. Jadi ini mudah untuk kita untuk mendeteksi, menentukan bahwa ini adalah waw qasam. Ya, sebab huruf akhirnya ni dia barisnya di bawah. Dan waw qasam ini salah satu daripada huruf jar. Huruf yang menjarkan atau mengkasrahkan akhir perkataan isim. Was-samaa'i, demi langit, dzatir raj'i, yang mempunyai hujan ataupun yang menurunkan hujan. Dzatir raj'i, yang mengandungi. Kalau di sini mengandungi, ya.
Kalau tengok dalam terjemahan ni, yang mengandungi hujan. Zat ini makna dia mempunyai. Zati maknanya mempunyai. Ini untuk perempuan. Zati. Zati mempunyai. Ar-raj'i hujan. Makna ar-raj'i di sini adalah hujan. Ini jangan sampai diartikan kembali. Mana asalnya memang dia kembali. Cuman yang dimaksud dalam ayat ini adalah ar-raj'i adalah hujan. Coba kita tengok ni dalam tafsir Ibnu Katsir. Zatir raj'i, yaitu qala Ibnu Abbas, ar-raj'u al-matar. Ni tengok. Dalam tafsir Ibnu Katsir, ar-raj'u al-matar. Makna ar-raj'i di sini yaitu al-matar, hujan. Wa anhu, daripada Ibnu Abbas lagi, huwa as-sahabu fihi al-matar. Ya, huwa as-sahabu yang dimaksud lagi ar-raj'u ni as-sahabu awan fihil matar yang di dalamnya terdapat hujan. Jadi ar-raj ini boleh diterjemahkan terus kepada air hujan ataupun dia boleh diterjemahkan awan yang mengandungi hujan. Itu ar-raj. Was-sama'i dzatir raj'i. Kemudian lagi wa anhu daripada Ibnu Abbas lagi was-sama'i dzatir raj'i. Maksud was-sama'i dzatir raj'i tamturu summa tamturu. Tamturu dia hujan lagi, kemudian dia hujan lagi. Jadi dia berulang. Ya, jadi dia berulang. Wa qala Qatada tarji'u rizqal ibadi kulla 'amin. Yaitu ar-raj'i dia, maksud dia adalah dia memberikan hujan ya sebagai rezeki kepada manusia kulla 'amin setiap tahun. Walaula dzalika lahalaku wa halakat mawasyuhum. Kalau tidak ada hujan maka mereka akan binasa. Wa halakat mawasyuhum, dan ternak-ternak mereka juga akan ikut binasa. Okey. Jadi ala kulli hal yang dimaksud ar-raj ini adalah al-matar. Kemudian ayat yang ke-12. Jadi pada ayat yang ke-11 ni Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan kekuasaannya, dengan ciptaannya. Kata Allah, demi langit yang mempunyai hujan. Ini Allah Subhanahu wa taala berhak bersumpah dengan sesuatu apapun yang dia kehendaki. Beza dengan manusia, manusia tidak dapat bersumpah dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh. Kalau Allah bebas. Karena Allah adalah Tuhan kita. Berhak dengan apapun yang dia kehendaki. Wal ardi, wal ardi, dan demi bumi, wal ardi, dan demi bumi, zatis sab'i, yang mempunyai tumbuh-tumbuhan. Zatis sab'i, yang mempunyai tumbuhan. Alhamdulillah. Zatis sab'i, yang mempunyai tumbuhan. Wal ardi ini juga qasam, juga bersumpah. Jadi wa di sini wal ardi, dan demi bumi, zatis sab'i, yang mempunyai tumbuhan-tumbuhan. Perkataan as-sab' ini makna dia adalah tumbuh-tumbuhan. Zati mempunyai. As-sab'i tumbuh-tumbuhan. Jadi zatis sab'i mempunyai tumbuh-tumbuhan. Zat ini dia mudhaf, kalimat yang disandarkan kepada kalimat yang lain, ya, ini disebut mudhaf. Kemudian as-sab' ini disebut mudhafun ilaih, kalimat yang menjadi sandaran. Ayat berikutnya, ayat yang ke-13. Innahu laqawlun fasl. Innahu, sesungguhnya Al-Quran. Innahu, sesungguhnya Al-Quran. Perkataan hu di sini merupakan isim dhamir. Isim dhamir muttasil, ya. Inna dicantumkan dengan isim dhamir muttasil. Asal dia inna huwa. Asal dia inna huwa. Apabila inna dicantumkan dengan dhamir huwa,
maka dia menjadi innahu. Hu di sini merujuk kepada mana? Merujuk kepada kalimat Al-Quran. Jadi hu di sini rujukan dia adalah Al-Quran. Innahu, sesungguhnya Al-Quran, la qaulun, yaitu perkataan atau kalam. La qaulun, ya. Perkataan faslun yang membezakan antara yang hak dengan yang batil. Innahu, sesungguhnya Al-Quran, la qaulun fasli, yaitu kalam yang membezakan antara yang hak dengan yang batil. Kalau tengok dalam terjemahan ni, sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar kata pemutus, ya, kata pemutus. La qaulun fasl. Kita ikutkan terjemahan je. Sesungguhnya Al-Quran itu la qaulun, benar-benar kata. Faslun, yang memutuskan, yang membezakan antara perkara hak yang batil. Sebagaimana yang sudah disebutkan tadi, apabila ada susunan ayat dimulakan dengan inna, itu ayatnya sangat tegas, sangat kuat sekali. Apalagi ditambah dengan lam, yaitu lam muzahlaqah, muzahlaqatun, ataupun lam ibtida, ataupun lam ibtida, yang bermakna taukid, kuat. La qaulun, benar-benar. Jadi kalau kita ni berjumpa dengan perkataan isim yang diawali oleh la tu, jadi cara menterjemahkan dia benar-benar. La qaulun, benar-benar kata, faslun, yang membezakan, yang memutuskan antara perkara yang hak dengan yang batil. Itulah Al-Quran. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Memang Al-Quran itu merupakan perkataan yang membezakan, yang memutuskan antara perkara yang hak dengan yang batil. Al-Quran menunjukkan jalan yang lurus dan juga menjelaskan perkara yang bengkok. Dijelaskan dalam Al-Quran semuanya. Ini adalah jalan yang lurus, ini adalah jalan yang bengkok dan sebagainya. Nah, kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, innahu laqaulun fasl. Qala Ibnu Abbas, yang dimaksud innahu laqaulun fasl, haqqun, yaitu hak, ya, benar. Wa kadza qala Qatadah wa qala akhar, sedangkan yang lain berkata baik. Kemudian ayat yang ke-14, wa ma huwa bil hazl. Wa ma huwa, dan dia bukan. Wa ma huwa, dan dia bukan. Ma di sini adalah ma nafi. Ma yang bermakna tidak. Huwa, dia. Dia yang dimaksud ni apa? Al-Quran. Nah, jadi huwa ni dia merujuk kepada Al-Quran. Wa ma huwa, dan tidaklah Al-Quran itu bil hazl. Apa yang dimaksud hazl? Apa makna hazl? Hazl itu makna dia adalah senda gurau. Al-hazl ini maknanya senda gurau. Kalau di sini gurauan senda, ya. Gurauan senda di sini. Wa ma huwa bil hazl, dan tidaklah Al-Quran itu bil hazli, senda gurau. Bukan permainan, bukan. Bukan kedustaan, bukan kebohongan, bukan. Tetapi Al-Quran itu adalah la qaulun fasl, yaitu benar-benar kata yang membezakan, yang memutuskan antara perkara yang hak dengan yang batil. Jadi perkataan al-hazlu makna dia adalah senda gurau. Wa ma huwa di sini, jadi cara menterjemahkan wa ma huwa, dan tidaklah dia. Ataupun kita boleh menterjemahkan dan dia bukan. Nah, dia yang dimaksud adalah Al-Quran. Wa ma huwa bil hazl, dan dia bukan senda gurau. Maksudnya Al-Quran itu bukan kedustaan, bukan permainan,
Ya, bukan dia kebohongan dan sebagainya. Kata Ibnu Katsir di sini, ay bal huwa haqqun jiddun. Ya, Al-Quran itu adalah sangat benar, ya, sangat benar. Tidak ada kebohongan, tidak ada kedustaan. Segala sesuatu yang terdapat dalam Al-Quran adalah perkataan-perkataan yang betul-betul membezakan antara perkara yang hak dengan perkara yang batil. Ayat berikutnya, innahum yakiduna kaida. Kata Ibnu Katsir di sini, summa akhbar 'anil kafirin bi annakum yakdzibuna bihi wa yasudduna 'an sabilih. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghabarkan, menginformasikan tentang orang-orang kafir bahwa mereka itu mendustakan Al-Quran dan berpaling daripada jalannya. Sehingga di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, innakum yakiduna kaida. Innakum sesungguhnya mereka orang kafir. Innakum sesungguhnya mereka orang kafir. Hum di sini merujuk kepada perkataan al-kafirun. Innakum sesungguhnya orang kafir. Ya. Hum di sini merupakan kata ganti nama yang menunjukkan orang ramai. Ya, bentuk mufrad dia adalah huwa. Nah, ini bentuk mufrad dia. Huwa dia Huwa dia seorang lelaki. Kalau bentuk tasniyah dia, bentuk musanna huma. Bermakna dua. Huma mereka berdua. Hum mereka orang ramai. Innakum sesungguhnya mereka. Mereka yang dimaksud di sini adalah al-kafirun. Yakiduna kaida, ya, merencanakan tipu daya. Yakiduna merencanakan tipu daya, kaidan yang jahat, kaidan yang jahat. Yakiduna ini di sini merupakan af'alul khamsah, ya, fi'il yang ada 5 bentuk, af'alul khamsah, ya. Bentuk mufrad dia adalah yakidu. Yakidu dia telah menipu daya. Ya. Yakidu dia telah menipu daya. Bukan telah, sedang. Yakidu dia telah menipu daya. Yakidani mereka berdua telah menipu daya. Ini bentuk tasniyah, bentuk musanna. Yakiduna mereka menipu daya. Membuat tipuan. Yakiduna ni. Ya. Jadi yakidun ini disebut af'alul khamsah karena dia diakhirkan oleh waw dan nun. Setiap fi'il mudhari yang apabila diakhirkan oleh waw dan nun itu disebut af'alul khamsah dan dia menunjukkan orang ramai. Sebab di sini ada innakum. Innakum ni dia menunjukkan orang ramai, maka fi'il mudhari'nya juga dibentuk ke dalam jamak yang disebut asma'ul khamsati. Innakum yakiduna, sesungguhnya mereka merencanakan tipu daya, kaidan yang jahat. Nah, apa yang dimaksud ayat yang ke-15 ni? Maksud dia adalah, kita tengok dalam tafsiran Ibnu Katsir, ya, ayyamkuruna bin nasi fi da'watihim ila khilafil Quran. Orang-orang kafir itu maksudnya adalah, ya, yamkuruna bin nas, mereka membuat tipu daya kepada manusia, mengajak manusia, menyeru manusia, ya, ila khilafil Quran, untuk menentang, untuk menyelisihi Al-Quran. Jadi maksudnya orang-orang kafir Quraisy itu mereka dahulu menyeru manusia, menyeru orang-orang manusia yang mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mau beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mau beriman kepada Al-Qur'an, agar mereka itu berpaling
dan menyelisihi Al-Quran. Inilah tipuan yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy terdahulu. Nah, maka kata Allah Subhanahu wa taala, jika mereka mau membuat atau merencanakan tipu daya seperti itu, wa akidu kaida. Jika mereka mau menipu, ya, mau membuat makar, tipu daya, kata Allah, wa akidu kaida. Dan aku pun membuat rencana tipu daya yang jitu. Wa akidu kaida. Dan aku pun merencanakan tipu daya kaidan yang jitu, yang besar, yang kuat. Maksudnya di sini, perkataan akidu ini merupakan fi'il mudhari. Huruf mudhari dia adalah hamzah. Apabila fi'il mudhari, kata kerja yang bermakna sedang, diawali oleh hamzah itu bermakna aku. Akidu, aku menipu daya. Akidu, aku menipu daya. Kaidan dengan tipu daya yang sangat dahsyat. Yang sangat besar. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, jika mereka mau menipu aku, ya, mau merencanakan tipuan untuk mengajak manusia sehingga mereka itu berpaling daripada jalan Allah Subhanahu wa taala, maka aku pun akan membuat tipuan yang sangat besar sekali daripada itu. Kemudian ayat yang ke-17. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Ini merupakan ayat yang terakhir, ya, dalam surah At-Tariq. Famahilil kafirina, maka berilah penangguhan kepada orang kafir. Maka berilah penangguhan. Mahil ni merupakan fi'il amar, kata suruhan. Kata suruhan atau kata perintah. Ya. Mahil. Fi'il madhi dia adalah mahala. Memberikan penangguhan atau menangguhkan waktu. Fi'il mudhari dia yumahilu. Dia sedang menangguhkan atau memberikan penangguhan. Mahil. Berilah penangguhan. Jadi fi'il amar dia mahil. Yang bermakna berilah penangguhan. Kepada siapa? Al-kafirina, kepada orang-orang yang kafir. Jadi makna dia famahilil kafirina, maka berilah penangguhan kepada orang-orang kafir. Amhilhum. Amhilhum. Amhil ni juga disebut fi'il amar. Fi'il amar, kata suruhan. Makna dia sama dengan mahil. Amhil ni dengan mahil maknanya sama. Sebab dia berasal daripada satu kalimat. Daripada mahala. Amhil ni disebut fi'il amar. Fi'il madhi dia adalah amhala. Amhalah. Dia telah memberi penangguhan. Fi'il mudhari dia yumhilu. Amhala yumhilu. Yumhilu, dia sedang memberikan penangguhan. Atau akan memberikan penangguhan. Ataupun tempoh. Ya. Ruwaidan sedikit. Ruwaidan sedikit. Makna ruwaidan ni sedikit. Dalam tafsir Ibn Katsir, ay qalilan. Ya, ruwaidan maknanya sedikit. Ay qalilan. Ay qalilan. Iaitu sedikit. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang ke-17 ni? Jadi kalau kita terjemahkan secara sempurna, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Amhilhum ruwaida. Ya? Maka berilah penangguhan kepada orang-orang kafir. Berilah mereka tempoh untuk sedikit waktu.
Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini ditujukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, ya, famahilil kafirina, dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan ai anzirhum wa la tasta'jil lahum. Kata Allah, wahai Muhammad, anzirhum, tunggu mereka. Wa la tasta'jil lahum, dan janganlah kamu terburu-buru untuk meminta agar mereka disiksa. Ya. Jadi maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar jangan tergesa-gesa untuk agar orang kafir ini disiksa. Tunggu dulu kata Allah. Famahilil kafirin. Tunggu sekejap. Kau jangan terburu-buru, jangan tergesa-gesa untuk meminta agar mereka itu disiksa. Tunggu dulu kata Allah. Ya. Amhillukum ruwaida. Ay qalila. Ay wa tara madza uhilla bihim min al-'adzabi wan nakali wal 'uqubati wal hilaki. Dan kamu akan melihat nanti apa yang akan diberikan kepada mereka, yaitu berupa siksa, kemudian 'uqubah, yaitu siksa, dan kehancuran. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, amhilkum ruwaida. Kamu tunggu dulu, jangan tergesa-gesa, jangan terburu-buru agar mereka itu cepat disiksa. Tunggu dulu. Pada saatnya nanti kamu akan melihat mereka itu akan merasakan azab dan kebinasaan yang sangat pedih. Nah, sebagaimana disebutkan dalam surah Luqman ayat yang ke-24. Memang kalau kita tengok nih orang-orang kafir nih, orang-orang yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang musyrik nih, memang nih sentiasa mereka itu hidup dengan kemewahan, hidup dengan kebahagiaan, ya. Segala sesuatunya mereka miliki, mereka punyai. Sedangkan orang Islam serba kekurangan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Luqman ayat yang ke-24? Numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila 'adzabin ghalidh. Memang mereka nih, ya, orang-orang kafir ini di dunia, kata Allah, numatti'uhum qalilan. Aku berikan kesenangan kepada mereka, qalilan yang sedikit. Jadi pada hakikatnya apa yang mereka miliki ini, ya, apa yang dimiliki orang-orang kafir sekarang nih, termasuk kekuasaan, senjata, kemudian kekayaan, ekonomi dan sebagainya, itu hanyalah kenikmatan ataupun kesenangan yang sesaat, yang sedikit. Tsumma natarruhum ila 'adzabin ghalidh. Tapi kata Allah, awas. Tsumma natarruhum, awas. Aku akan menyiksa mereka nanti ila 'adzabin ghalidh, dengan siksaan yang sangat keras sekali. Ghalidh, yang sangat keras, yang sangat kuat. Inilah kenapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi Muhammad, tunggu dulu, santai. Ya, santai. Jangan terlalu cepat untuk kamu meminta agar mereka itu disiksa. Tunggu dulu, tak apa. Aku berikan kesenangan, berikan nikmat kepada orang-orang kafir ni, tetapi awas nanti ketika di hari kiamat, naturrukum ila azabin ghalidh, aku campakkan mereka ni kepada siksa yang sangat keras. Memang sudah nyata dah apa yang kita tengok hari ini ni. Orang non-muslim ni memang mereka sentiasa berseronok dalam kehidupan yang sangat mewah. Sedangkan kalau kita tengok saudara-saudara kita yang muslim ni, Masya Allah, mereka sangat menderita. Ada yang disiksa, ada yang diperangi, ada yang dibom dan sebagainya. Di Palestin, di Suriah, kemudian Rohingya dan sebagainya. Macam itulah. Baik, ini merupakan ayat yang paling terakhir dalam surah Al-Tariq.
Kita pergi kepada surah berikutnya yaitu Suratul A'la. Surah Al-A'la. Surah Al-A'la ini merupakan surah yang ke-87 dan terdiri daripada 19 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Baik, ayat yang pertama. Sabbih isma rabbikal a'la. Ayat yang pertama ni Allah Subhanahu wa taala memulakannya dengan kata amar, dengan kata kerja suruhan, ya, yaitu sabbih. Apa makna sabbih? Sabbih maknanya adalah sucikanlah. Sabbih, sucikanlah. Sabbih ni merupakan fi'il amar, kata suruhan. Fi'il madhi dia adalah sabbaha. Fi'il mudhari dia yusabbihu. Sabbaha dia telah mensucikan. Tapi ini bukan menyuci baju ya, bukan cuci baju, bukan. Yusabbihu dia sedang mensucikan ataupun akan mensucikan. Nah ni sabbah ni dia perkataan ni sabbah mensucikan ni ditunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mensucikan Allah Subhanahu wa taala daripada segala kekurangan. Ya, daripada segala kelemahan. Ini yang dimaksud mensucikan. Ya, mensucikan Allah daripada segala kekurangan, daripada segala kelemahan, ya, dari segala sesuatu yang kotor. Ya, Allah Subhanahu wa taala Maha Suci. Subuh. Ya, makanya Allah Subhanahu wa taala itu salah satu namanya adalah Subuhun, yang Maha Suci. Suci daripada segala sifat kekurangan dan sifat kelemahan. Suci daripada segala sesuatu aib, daripada cela, dari sifat-sifat yang tercela. Jadi perkataan sabbih ni makna dia adalah sucikanlah. Ini bermakna amar, ya, bermakna amar. Karena sabbih ni dia memang fi'il amar. Apa ni yang disuruh sucikan? Isma rabbika, nama Tuhanmu. Isma ni makna dia nama, Rabbi Tuhan ka kamu. Isma rabbika, nama Tuhanmu, al-a'la yang maha tinggi ataupun yang maha agung. Al-a'la ni salah satu daripada asma'ul husna, al-aliyul a'la. Sabbih isma rabbika, sucikanlah nama Tuhanmu, al-a'la yang maha tinggi, yang maha agung. Yang maha tinggi, yang maha agung.
Baik. Yang kedua, alladzi khalaqa fasawwa. Alladzi yang khalaqa menciptakan, fasawwa lalu menyempurnakannya. Alladzi khalaqa yang telah menciptakan, fasawwa lalu menyempurnakan. Sawwa ni makna dia adalah menyempurnakan. Ini merupakan fi'il madhi. Khalaqani juga fi'il madhi. Sawwa ni dia juga fi'il madhi. Khalaqa dia telah menciptakan, sawwa dia telah menyempurnakan. Ya, menyempurnakan. Baik. Ada nih banyak disebutkan dalam hadis apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la qala subhana rabbiyal a'la. Daripada Ibnu Abbas bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila membaca sabbih isma rabbikal a'la qala, beliau berkata subhana, atau beliau membaca subhana rabbiyal a'la. Jadi apabila baginda ni dia membaca surah ini sabbih isma rabbikal a'la, maka beliau langsung membaca tasbih subhana rabbiyal a'la. Ini banyak hadisnya yang menjelaskan tentang ini. Subhana rabbiyal a'la. Baik. Ayat yang kedua, alladzi khalaqa fasawwa. Siapa rabbukal a'la ni? Siapakah Tuhanmu yang maha tinggi ni? Alladzi khalaqa fasawwa, yang telah menciptakan manusia, yang telah menciptakan makhluknya, kemudian dia menyempurnakannya. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, maksud alladzi khalaqa fasawwa, alladzi ay khalaqal khaliqata wa sawwa kull makhluqin fi ahsanil hay'at. Ya, yang dimaksud dalam ayat yang kedua ni yaitu yang menciptakan makhluk dan menyempurnakan mereka fi ahsanil hay'at, dalam bentuk yang paling baik, yang paling bagus. Walladzi qaddara fahada. Walladzi, dan yang telah qaddara menentukan atau menetapkan. Walladzi qaddara, ya, dan yang di sini mengatur, ya, boleh mengatur. Walladzi qaddara, dan yang mengatur atau menentukan, ya, atau menetapkan, ya, makhluk-makhluknya, fahada, dan memberikan petunjuk. Walladzi qaddara, dan yang telah mengatur makhluknya, fahada, lalu memberikan petunjuk. Walladzi di sini, wa di sini maknanya dan, waw ataf. Wa di sini diatofkan kepada alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi, dan yang qaddara menetapkan, ya, atau menentukan keadaan makhluk-makhluk, fahada, lalu memberikan petunjuk. Hada di sini makna dia memberikan petunjuk. Sedangkan qaddara mengatur atau menetapkan. Mengatur ataupun menetapkan. Sedangkan hada memberikan petunjuk. Memberi petunjuk. Nah, jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang ketiga ini? Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ayat yang ketiga ni, walladzi qaddara fahada. Qala Mujahid, hada al-insana lisyaqawati was-sa'adati. Yaitu Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada manusia lisyaqawati was-sa'adati, yaitu kepada jalan yang celaka ataupun jalan yang baik, jalan yang buruk dan jalan yang baik, ataupun jalan yang celaka dan jalan yang selamat.
Ini maksud dia. Walladzi qaddara fahada. Kemudian ayat yang keempat, walladzi akhrajal mar'a. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapannya. Yaitu ayat yang keempat. Walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaa'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Naam. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Saya tengok takut ada soalan. Tak ada ya. Okey. Aku lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.